Corsica, è cusì. Merde, quand même, vous allez mater ces Corses et expliquez-leur, s'ils savent quelque chose, ils parlent. Sunniava di serve a Francia, quinta putenza mundiale, d'esse un suldatu di a Republica, ma a sorte l'hà mandatu in Corsica. Je n'ai pas peur des Corses. Moi, je n'ai pas peur des Corses. Quand'ellu ghjunghje, sà ch'ellu hà 2 anni à tene, toccu ch'ellu hè ghjuntu, conta i ghjorni. Mon luçon. In Corsica, sà ch'ella hà da esse dura, si leva è scunfinisce, l'eletti, i mafiosi, u fronte, e greve, i funziunarii, i ministri, i patroni di pagliottu, è u peghju, a guerra di e pulizie. Mais bon Dieu, l'État, c'est moi ! A guerra di i mafiosi, in fin di contu, hè più faciule. Il suffit de compter les points. A guerra di i naziunalisti in l'anni 90 era faciule dinù. Le combat a cessé faute de combattants. In quantu à i Corsi, et qui travaillent. U rispettu di a lege liturale hè più difficiule. Allô ? Riceve e telefunate di l'eletti, di l'imprisarii, di i traficoni. Eh bien non, ce n'est pas normal. È ùn aspetta più chè una cosa. Andassine luntanu. Bar-le-Duc. A so regula, ùn micca fassi rimarcà, ùn micca dì cunnerie è dì banalità. Les Corses sont très sympas. Développement économique. C'est la République. Infatti, ùn ci capisce nunda. Je ne comprends rien. È cusì a Corsica, i prefetti passanu è voi state. Ce midi, un nouvel assassinat. Et autre chose à faire que perdre mon temps en fredaines.